Esi sisikolo sikaLesego. Kukho iincwadi, amasiba okubhala, iphepha, ibloko nezinto zokudlala. ULesego uthanda ukufunda. Uneencwadi. UDaniel uthanda ukubhala. Unosiba lokubhala nephepha. UJessica uthanda ukwakha. Uneebloko. UWang uthanda ukudlala. Unezinto zokudlala. Ngoku lithuba lakho. Uthanda ntoni esikolweni? Yintoni onayo?